Sibabe ngazibini pha kusisana nama ndigwese kumakhaya ngokuhlwa nje. Kaloku isatellite yabonakalisa ingqimba yamafu isuka phaya kwindawo ezishushu. Yiyo laa nto kukho intshizane ezithe xhaxhe kwindawo ezininzi. Kanti uyawuqaphela nezanduthumo zivumbulukayo phaya kwela lase-Northern Cape zihamba futhi siya phaya kwela laseRhawutini nakwela laKwaZulu-Natal. Ngokuhlwa njena zinduduma ezimandla ezilindelekileyo kanti nemvula ezizantyalantyala kwezinye iindawo uba ndakanya i-North West khona phaya ko-Lichtenburg, o-Rustenburg, phaya ko-Phukeng, i-Gauteng, ukuhlwa njalo ko-Emelo uye naphaya KwaZulu-Natal kuyothi xhaxhe phaa empangeni. Uyabona amathuba mahle kakhulu apha kwindawo ezisempuma njengoba ndisitsho ndisithi ngulaa moya ushushu usuka kwindawo ezishushu kaloku ubamba ukufuma okuninzi. Bezintshizane nje ezithe xa kwezinye indawo phaya kumbindi weFreystata kanti nalapha kwela lasempuma koloni kodwa ke izantyalantyala zemvula bezifumanakele nakwela laseFreystata nemvulana nje ezincinci zizawubangela ukuba kubekho izikhukhula kwezinye iindawo. Kanti kwangomso njalo usabona ezaa mvula zimandla zisekhona phaya koNelspruit ukuhla njalo nje uya phaya kwela laKwaZulu-Natal phaya kulaa mhlaba uyalingana. Kanti ke usabona amathuba mahle napha kweRhawutini eLimpopo uhla njalo uya kwela sempuma koloni uyoma phaya kwela laseGraafrenet. Kaloku ziindawo bezome kakhulu eziya bazazivuyela imvula ezikhona. Kanti umoya uthanda uphola kuba kaloku usuka phaa ngaselwandle bezintshizane ezithe xa phaya ko-Emelo. Kanti xa hlabela mgama sijonga ngokuhlwa njena uthanda ufudumala kaloku kuba kukho amafu ngexesha lasebusuku. Yiyo laa nto amaqondo obushushu bukhulu becala apha phakathi ko-15 ko-18 nako-23 phaa koMosina. Kanti xa sijonga amaqondo okushushu ngomso uyafumanisa uba nangona kukhona imvula ezilindelekileyo amaqondo obushushu aphezulu kwiindawo ezisempuma o-28 phaya eRhawutini bengu-30 phaya ePitoli naphaya kwela laseMosina kuba kaloku kuzawubane zikhona iziqatyana ezikhona. Le mvula lena ayizunetha uhalala kuzawumane zikhona iziqatyana kodwa imane ukunetha. Kanti kufudumala nje napha kwiindawo eziphaa koKomani 25 naphaya koMthatha. Kanti xa sihlaba mgama sijonga phaya ngoMvulo uzawufumanisa uba izantyalantyala zizawuba ziphaya kulaa ngqira phaa koKruger National Park. Nilale kamnandi.